Bayangkan betapa mudahnya mengeringkan rambut dengan hair dryer lipat yang bisa kamu bawa kemana saja. Ringan, efisien, dan tidak memakan tempat, desain lipat membuat hair dryer mudah dibawa kemana saja. Cocok untuk traveler. Dilengkapi dengan fitur seperti pengatur suhu dan ionizer untuk melindungi rambut dari kerusakan. Klik link di bawah untuk melihat detail produk dan klaim promo spesial cuci gudang bulan ini. Diskon 50% plus potongan ongkir dan bisa bayar di tempat juga loh. Buruan karena stok di toko kami sangat terbatas.